Zorqv yie cien hnamv nyei mienh muoz, mbuo Iu-Mienh yietc zungv yiem naaiv norm lungh ndiev dauh dauh, ih muonz yie oix daaih caux mbuo mangc i ziex yiemc Ging-Sou oc. Yiem naaiv Ziouv Yesu gorngv nyei waac liuz, Matv^taai duqv fiev jienv yiem naaiv oc. Yiem naaiv Matv^taai Sou da'juov zaang 14 yiemc mingh taux 17 yiemc nyei Ging-Sou gorngv taux ninh nyei hoc-dauh gorngv taux mienh naaic taux zei maiv nyanc haaix nyungc nyei jauv nor oc. Jiex daaih yiem naaiv maaih deix yaac duqv naaic taux, gorngv taux zei mv nyanc naaic hnangv haaix nor. Liuz, fih ndaangc yie mbuo sienx daaih nyei ziangh hoc nor, yie mbuo zei mv nyanc se mv zeiz zei haaix norm dorngx. Mienh njaaux gorngv zei mv nyanc se dongh Ziouv Yesu siouc kouv zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax naaic, mbuo oix zuqc zei jienv mv nyanc haaix nyungc, weic zuqc Yesu siouc kouv cong-mengh liuz, mbuo buatc mun, mbuo haiz mun haiz kouv haic, mbuo caux jienv ninh kouv liuz, mbuo zei mv nyanc haaix nyungc nor. Liuz nqa'haav daaih naaiv douc nor, ninh mbuo maaih fin-saeng porv mengh gorngv, mbuo zei yaac duqv, mv zei yaac duqv. Liuz guangc daaih liuz, ziouc zuqc mv buatc haaix dauh yaac mv zoux oc, mv zoux naaic deix zei nyei jauv naaic, zei jienv mv nyanc haaix nyungc nyei jauv naaic, dongh norm hnoi naaic mv maaih haaix dauh zei mi'aqv oc. Liuz jiex daaih yie oix gorngv taux yiemc Ging-Sou nyei ziangh hoc mbuo mingh mangc taux loz-hnoi nyei jauv oc. Loz-hnoi ninh mbuo Yiutai Mienh fai ganh fingx mienh yaac zeiz ninh mbuo gan Tin-Hungh nyei mienh oc, sienx Tin-Hungh nyei mienh. Loz-hnoi ninh mbuo se kungx maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Mv maaih Ziouv Yesu gaengh njiec baamh gen nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo nzutc baav naaic ninh mbuo haiz hnangv gorngv ninh mbuo kouv daaih, kouv daaih ninh mbuo zei. Maaih nzutc baav naaic ninh mbuo oix Tin-Hungh, ninh mbuo kouv daaih ninh mbuo oix Tin-Hungh tengx ninh mbuo. Ninh mbuo nyei hnyouv naaic ninh mbuo ganh gorngv nzauh heix gorngv ninh mbuo nziex Tin-Hungh mv tengx ninh mbuo fai hnangv haaix nor oc. Liuz ninh mbuo ziouc zei jienv mv nyanc haaix nyungc daux gaux. Daux gaux se maaih leiz taux gorngv ninh mbuo za'gengh dorngc aqv, ninh mbuo dorngc Tin-Hungh fai ninh mbuo za'gengh mun haic, ninh mbuo gengh oix Tin-Hungh tengx ninh mbuo fai hnangv nor oc. Ninh mbuo gengh hiuv duqv dorngc maaih deix naaic. Hnangv mbuo nyungc zeiv mbuo buatc taux Ndaawitv Hungh Diex wuov, ninh nduov wuov zoux dorngc Tin-Hungh liuz, ninh naaiv nyei nyapc zuiz oc. Mbuo buatc taux dongh wuov ninh jiex daaih yie duqv gorngv taux douc Ging-Sou mi'aqv oc. Dongh wuov ninh mingh zorqv ninh nyei, ninh ganh nyei baeng-bieiv fai nyei baeng nyei auv daaih longc jienv liuz, nqa'haav ninh aengx mv ginx jiex, ninh aengx zorqv dongh wuov ninh ganh nyei baeng-bieiv daix mingh liuz, bun cuotv ninh bun mborqv jaax seix nyei dorngx, mienh zorqv daix ninh baeng-bieiv liuz, ninh dorh dauh auv daaih longc jienv oc. Liuz ninh naaic yiem naaic nqa'haav ninh maaih mienh douc daaih, Tin-Hungh bun nduov wuov mienh douc fienx daaih oc, bun ninh douc waac daaih bun ninh gorngv, gorngv waac-beiv oc. Mv baac ninh hiuv duqv gorngv, ov, zuqc ninh jangx zuqc ninh dorngc aqv. Liuz ninh zuqv jienv gorqv-sorpc ndie, ndie la'maah ndie-cou oc. Ninh mbuo gorngv gorqv-sorpc ndie naaic se la'maah, longc la'maah ndie. Ninh mbuo gorngv la'maah ndie mv baac mv hiuv duqv gorngv se la'maah ndoqc cieqv daaih fai haaix nor nyei ndie-cou nyei, zuqv jienv sopv nyei, bun cing gorngv mun nduov mbuo nyei sin naaic gengh haiz kouv nyei nyungc wuov. Liuz ninh bun cing gorngv ninh mbuo nyei, ninh mbuo ganh gorngv ninh mbuo zoux daaih hnangv naaic nor nziex bun cing gorngv ninh mbuo hiuv duqv gorngv naaiv mbuo dorngc aqv. Mv deix ga'naaiv naaiv benx daaih hnangv gorngv zoux mbuo nyei sin kouv, bun mbuo hiuv duqv gorngv naaiv mbuo dorngc zuiz. Liuz Ndaawitv Hungh Diex dongh naaic norm ziangh hoc naaic ninh mv zei jienv nyanc haaix nyungc, ninh yietc nyungc naaiv mv nyanc oc. Zuov taux mbuo gorngv wuov dauh gu'nguaaz maaih ninh nyei auv maaih jienv norm sin naaic, wuov dauh gu'nguaaz oix cuotv nyei ziangh hoc naaic ninh mv nyanc haaix nyungc. Ninh gorngv ninh dorngc, ninh nyapc zuiz bueix jienv sai-ndui oc, bueix jienv sai-ndui, haaix dauh kuinx ninh yaac mv muangx, haaix dauh gorngv ninh yaac mv muangx. Ninh gorngv ninh dorngc Tin-Hungh oc, ninh bueix jienv sai-ndui, zuqv jienv gorqv-sorpc ndie, bueix jienv sai-ndui njangx mingh njangx daaih nyei njangx oc, gorngv ninh dorngc zuiz Tin-Hungh. Liuz naaic mbuo buatc taux ninh zei mv nyanc nyungc se hiuv duqv gorngv ninh dorngc zuiz Tin-Hungh mi'aqv. Ninh oix Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz oc. Yietc nyungc mbuo buatc hnangv nor. Aengx maaih camv norm dorngx nyei I^saa^laa^en Mienh naaic ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac daaih nor, ninh mbuo mingh zoux zuiz, zoux Tin-Hungh yaac ninh mbuo mv dungx zoux nyei, ninh mbuo mv muangx. I^saa^laa^en Mienh naaic ninh mbuo maaih Ging-Sou yiem gorn daaih, ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux liuz, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh daaih nor, ninh mbuo zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Ninh mbuo nyei guoqv zaangc maaih ziex nzunc zuqc win-wangv daaih mborqv, zuqc win-wangv daaih mborqv nyei ziangh hoc, ninh mbuo mv jiez gorn nor ninh mbuo mv hiuv. Mv baac nqa'haav mangc daaih gengh zien cuotv sic daaih baaic aqv, ninh mbuo nyei guoqv zaangc baaic aqv fai hnangv nor naaic ninh mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo buatc maaih ziex ziex norm dorngx ninh mbuo daux gaux, daux gaux yaac zei jienv yaac haaix nyungc daux gaux, daux gaux tov Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz. Liuz ninh mbuo bieqc taux, mbuo buatc taux wuov mbuo aengx mingh mangc go deix nor buatc wuov Mose mbuo oc. Mose mbuo yaac nduov wuov yiem wuov I^yipv Deic-Bung zoux nouh oc, zuqc nduov wuov mienh zorqv deix nduov wuov Yiutai Mienh yiem naaic I^yipv Deic-Bung naaic zoux nouh. Liuz aeqv, Tin-Hungh bun naaic Mose daaih dorh ninh mbuo naaic, ninh mbuo yaac fih hnangv nyei. Ninh mbuo zoux nouh gengh kouv haic, ninh mbuo gengh yaac maaih deix mbuo sienx gorngv ninh mbuo aengx zei jienv mv nyaah haaix nyungc daux gaux oc, daux gaux mbuox Tin-Hungh, jouh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo njoux ninh mbuo cuotv zoux nouh nyei jauv. Liuz nqa'haav Tin-Hungh aengx bun Mose cuotv daaih dorh ninh mbuo deix I^saa^laa^en Mienh yiem naaic deic-bung, I^yipv Deic-Bung naaic cuotv. Liuz aeqv, bun ninh mbuo cuotv nyei ziangh hoc naaic, dongh naaic muonz ninh mbuo yaac zei mv nyanc nduov wuov, mv zeiz gorngv zei nzengc yietc zungv lorqc, mv baac ninh mbuo zei jienv Tin-Hungh mbuox ninh mbuo daix ba'gi yungh dorn daaih nyanc, zorqv ba'gi yungh nyei nziaamv fai oc, ba'gi yungh nyei nziaamv daaih zatv jienv gaengh zoux la'haaix. Liuz mv duqv nyanc njiec gau wuov, mbuo nyanc nyei njuov naaic, ninh mbuo zoux njuov naaic, hoqc ga'naaiv njuov naaic ninh oix zuqc maaih bingv butv daaih ninh mau nyei, liuz nyanc ninh cingx daaih kuv. Liuz ninh mbuo norm ziangh hoc Tin-Hungh mbuox ninh mbuo ziauh naaic zoux daaih nyanc hnangv, mv dungx nyanc wuov an bingv nyei njuov oc. Naaic se yaac bun cing yietc nyungc gorngv ninh mbuo gengh hiuv duqv gorngv ninh mbuo gengh qiemx zuqc Tin-Hungh, ninh mbuo yaac zei jienv oc, zei mv nyanc nyungc fai zei mv nyanc an bingv nyei njuov naaic. Mbuo buatc taux maaih ziex ziex nzunc nyei hnangv nor deix. Daaih liuz nqa'haav naaiv hingv naaiv oc, maaih ziex nzunc naaic ninh mbuo dorngc mingh, ninh mbuo aengx daux gaux jouh Tin-Hungh, Tin-Hungh aengx dorh ninh mbuo nzuonx daaih hnangv nor. Liuz mbuo buatc taux ninh mbuo zei mv nyanc haaix nyungc nyei se maaih camv nyungc eix leiz nyei, mv baac ninh wuov camv nyungc sic nyei oc. Liuz mbuo buatc taux maaih deix mienh muoz duqv porv gorngv zei mv nyanc nyei jauv se oix Tin-Hungh tengx nor oc, oix Tin-Hungh tengx hnangv. Liuz mbuo mangc daaih zeiz nyei oc, oix Tin-Hungh tengx, mv baac mv zeiz gorngv oix Tin-Hungh tengx nduqc nyungc hnangv. Liuz zei mv nyanc nyungc naaic ninh maaih, mbuo buatc camv, maaih haaix jangx maaih camv nyungc jauv nyei oc, camv nyungc jauv nyei. Mbuo daaih doqc naaiv Matv^taai Sou da'juov zaang 14 yiemc mingh taux 17 yiemc mangc gaax ninh, Yesu gorngv hnangv nor oc. Yiem naaiv wuov zanc, 14 yiemc, wuov zanc tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han nyei sai-gorx daaih naaic Yesu, Yie mbuo caux Faa^li^si Mienh zei maiv nyanc haaix nyungc. Meih mbuo nyei sai-gorx weic haaix diuc maiv zei? 15. Yesu dau, Siang-laangh corc yiem jienv nyei ziangh hoc, siang-laangh corc yiem jienv cing-jaa yinh nyei ziangh hoc, kaeqv mienh haih nzauh nyei fai? Zungv maiv haih. Mv baac hnoi-nyieqc oix taux siang-laangh zuqc dorh mingh mi'aqv. Taux wuov zanc kaeqv mienh cingx daaih zei maiv nyanc haaix nyungc. 16. Maiv maaih haaix dauh longc siang-ndie mbiev loz-ndie, loz-lui. Siang-ndie haih soqv bun ndie nyei dorngx jaa huv hlo. 17. Yaac maiv maaih haaix dauh zorqv siang-a'ngunc diuv dapv loz-mbuoqc, loz-ndopv mbuoqc. Dapv nor, diuv nyei qiex zungx, mbuoqc ziouc mbaaix aqv. Mbuoqc huv nzengc, diuv yaac cuotv nzengc mi'aqv. Siang-diuv oix zuqc dapv siang-ndopv mbuoqc hnangv. Hnangv naaic liemh diuv liemh mbuoqc cingx daaih maiv haih waaic. Mbuo buatc taux, gorngv taux zei mv yaac haaix nyungc nyei jauv liuz nor, Yesu, naaiv se Yesu nyei nduov wuov sai-gorx mbuo mv zei oc, caux Yesu mv zei yaac haaix nyungc. Liuz Yo^han nyei sai-gorx mbuo buatc ninh mbuo mv zei. Maaih norm ziangh hnoi naaic dongh mbuo gorngv taux siex maengc zipv naaiv, mbuo hnamv daaih nor nziex ninh gorngv taux siex maengc zipv nyei hnoi naaic, ninh mbuo nduov wuov zei mv yaac haaix nyungc fai haaix nor mbuo yaac mv hiuv oc. Mv baac ninh mbuo maaih zei oc, hnangv yie gorngv nor, maaih zei nyei oc. Yie yaac mv duqv zaah mingh mangc gaax norm dorngx naaiv ninh mbuo, naaiv norm nyanc zei nyei ziangh hoc naaiv ninh mbuo zoux haaix nyungc nyanc zei nor yie yaac mv gaengh duqv mangc oc. Liuz mbuo buatc taux naaiv zei nyei se maaih zei nyei jauv se maaih taux mbuo mangc taux gorngv siang-laangh se benx Ziouv Yesu ganh nor yiem jienv cing-jaa yinh nyei ziangh hoc nor oc. Ninh gorngv siang-laangh corc yiem jienv nyei nor ziangh hoc nor, wuov norm cing-jaa yinh nyei nor naaiv, ninh nyungc zeiv Yesu gorngv taux Ziouv Yesu corc yiem jienv nyei. Liuz aeqv, mbuo zei haaix nyungc njang hnoi yie zuqc maaih norm ziangh hoc yie zuqc kouv liuz, zuqc siouc kouv liuz nyei ziangh hoc naaiv maaih deix doh jaax yie gorngv wuov oc. Ninh mbuo fih ndaangc ninh mbuo bieqc hnyouv hnangv nor, gorngv Yesu siouc kouv naaic za'gengh kouv haic oc. Liuz aeqv, buatc mun kouv haic weic ninh teix mbuo nyei zuiz. Naaic hnoi mbuo zei jienv yaac haaix nyungc nor. Liuz aeqv, maiv, naaiv mbuo buatc taux hnangv nor Yesu gorngv nor oc. Ninh gorngv Ziouv Yesu ganh gorngv, ninh gorngv ninh yiem jienv naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, caux mbuo yiem jienv nyei ziangh hoc, caux ninh sai-gorx mbuo yiem jienv nyei ziangh hoc, naaic ninh mv maaih haaix nyungc daaih gorngv haih maaih nzauh nyei jauv. Maaih nzauh nyei mv baac Ziouv Yesu yiem jienv wuov nyei, Ziouv Yesu haih tengx nyei. Maaih leiz Ziouv Yesu gorngv taux naaic hnangv nor oc. Liuz mbuo mv zuqc zei haaix nyungc oc, mv zuqc zei nyanc, mv nyanc haaix nyungc. Liuz zuov taux Yesu mv yiem baamh gen nyei ziangh hoc nor, meih mbuo oix zuqc buangh kouv aqv, oix zuqc buangh nzauh aqv. Wuov nzunc hnoi nor mbuo cingx daaih zei jienv yaac haaix nyungc daux gaux jouh Tin-Hungh fai zoux haaix nyungc naaic mbuo yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo ganh wuov qiemx zuqc nyei daux gaux nyei waac fai qiemx zuqc haaix nyungc nor mbuo, se mbuo norm ziangh hoc mbuo cingx daaih nyanc zei maaih leiz taux gorngv Yesu gorngv nyei se mbuo buatc taux hnangv nor. Mv baac zei nyei jauv naaic hnangv jiex gorngv jiex daaih nor, maaih ziex nyungc jauv zei. Maaih deix gorngv wuov dongh norm hnoi naaiv cingx Yesu siouc kouv, Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax weic lungh ndiev mienh nyei zuiz naaic mbuo cingx zei. Mv zeiz hnangv naaic, maaih ziex nyungc zei oc. Mbuo ganh nyei maengc ni, mbuo nyei hmuangv doic mv baengh orn fai ni, mbuo nyei hmuangv doic nduov wuov mv longx fai ni, mbuo nyei hmuangv doic naaic mv maaih horh nor fai ni, mbuo haiz nzauh daaih, mbuo haiz qiemx zuqc daaih nor, mbuo yaac zei jienv daux gaux yaac maaih nyei oc. Liuz Baulo yietc duqv gorngv taux gorngv mbuo nyei hmuangv doic fai wuov juangc coux bueix nyei jauv oc. Ninh gorngv taux juangc coux bueix nyei jauv, mbuo yaac oix zuqc nduov wuov se gorngv nduov wuov nyei mbuo haiz qiemx zuqc zei jienv daux gaux jouh Tin-Hungh haaix nyungc nor mbuo zei jienv oc. Mbuo zei jienv liemh hmuangv doic yaac mv caux doic bueix. Liuz jiex liuz dongh deix hnoi nor mbuo oix zuqc aengx daaux nqaang daaih juangc bueix nor oc. Yesu nduov wuov Baulo yaac duqv gorngv hnangv nor oc. Yesu yaac gorngv hnangv nor, mbuo buatc taux naaiv Yesu gorngv nyei eix leiz se Yesu yiem jienv nyei ziangh hoc nor mbuo mv gaengh zuqc nduov wuov qiemx zuqc gorngv buoqv jauv naaiv mbuo qiemx zuqc mv zuqc nzauh nyei. Maaih leiz taux Yesu nyei sai-gorx mbuo nyei yiem jienv nyei ziangh hoc nor, ninh gorngv mv zuqc nzauh oc. Ninh mbuox Yo^han nyei sai-gorx hnangv nor oc. Ninh dau Yo^han nyei sai-gorx mbuo hnangv nor gorngv. Liuz naaiv mbuo buatc taux zei nor maaih camv nyungc zei nyei nyuoqc. Mbuo ganh buangh zuqc sic mbuo yaac qiemx zuqc zei. Jienv mbuo haiz hnangv jangx gingh nduov wuov mbuo dorngc zuiz Tin-Hungh camv haic nor, mbuo oix goiv hnyouv daaih zoux horpc Tin-Hungh. Maaih nzunc baav naaic mbuo mv muangx waac, mbuo zoux ziex nyungc nyei zuiz bun Tin-Hungh mun hnyouv nor, mbuo haiz hnamv zuqc mbuo dorngc mi'aqv. Liuz hnangv Ndaawitv Hungh Diex jangx gorngv jiex daaih nor, mbuo yaac zei jienv yaac haaix nyungc daux gaux jouh Tin-Hungh oc. Naaiv se sueih mbuo youh mbuo, mbuo oix zei zei, mv zei yaac benx nyungc oc. Mbuo daux gaux mbuo haiz Tin-Hungh dau mbuo nyei daux gaux waac nyei nor, mbuo yaac mv zei yaac duqv oc. Se gorngv mbuo haiz hnangv haaix nor daux gaux Tin-Hungh yaac mv buatc dau mbuo nyei daux gaux waac nor, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux dorngc Tin-Hungh nor, mbuo zei jienv nyanc mbuo ganh dingc oc. Naaiv mbuo ganh dingc, ninh mbuo ganh dingc hnangv. Aengx maaih mienh muoz naaic gaax, naaiv hnangv haaix nor dangx, hnangv haaix nor zei oc, zoux haaix nyungc oix zuqc zei. Naaiv Ging-Sou hnangv nor gorngv naaiv za'gengh oix zuqc zei jienv fai hnangv haaix norm, haaix norm ziangh hoc, dongh haaix norm hnoi, haaix duqv wuov haaix zanc benx haaix nyungc fai qiemx zuqc haaix nyungc fai dongh haaix nyungc sic mbuo cingx daaih zei oc. Liuz naaiv se youh mbuo, se gorngv mbuo haiz za'gengh haiz maaih haaix nyungc sic daaih mbuo gengh haiz nyungc zeiv, yie gorngv deix nyungc zeiv gorngv haaix jangx mienh zoux dorngc mbuo fai ni, mbuo gengh haiz mv haih guangc mv duqv mienh nyei zuiz fai hnangv haaix nor naaic, mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo yaac tov Tin-Hungh bun yie oix zuqc maaih norm hnyouv guangc mienh nyei zuiz. Nor mbuo haiz hnangv nor daux gaux yaac haiz mv guangc duqv mienh nyei zuiz nor, mbuo zei jienv yaac nyungc daux gaux tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz liuz, nor mbuo haiz haaix jangx maaih norm ziangh hoc mbuo gengh haih guangc duqv mienh nyei zuiz nyei wuov oc. Yie ganh yaac mv zeiz gorngv zei, mv baac yie haiz nduov wuov maaih norm hnyouv naaiv oc. Nduov wuov gorngv taux zuiz, mienh zoux dorngc mbuo fai mbuo gorngv haaix nyungc daaih mv horpc mienh deix baav fai liuz nor mienh zoux bun mienh mun hnyouv nor, yie fih hnangv nyei longc qaqv nyei haiz daux gaux oc, daux gaux mbuox Tin-Hungh gorngv, yie zoux haaix nyungc guangc mv duqv mienh nyei zuiz, yie zoux haaix nyungc hnangv nor zoux nor, mbuo longc qaqv daux gaux Tin-Hungh kuaai mbuo nyei hnyouv oc. Liuz maaih nzunc baav daux gaux mv haiz kuaai nor, mbuo zuqc zei jienv yietc hnoi fai i hnoi fai yietc donx fai i donx naaic mbuo ganh oc, mbuo ganh oix zei. Liuz mv zeiz hnangv mienh muoz gorngv nor, haaix norm ziangh hoc fai haaix hnoi fai zoux haaix nyungc fai zei naaic yaac mv maaih oc. Liuz yiem naaiv mbuo buatc taux Ziouv Yesu gorngv norm eix leiz hnangv jangx mingh deix taux zinh ndaangc yie mbuo jiez gorn wuov, yie mbuo jiez gorn coqv hoqc sienx wuov, mbuo buatc hnangv jangx mingh duqv taux deix naaic nyei nor oc. Weic zuqc Ziouv Yesu gorngv, Yesu dau siang-laangh corc yiem jienv nyei ziangh hoc, mbuo maaih haaix nyungc nzauh oc, mbuo maaih haaix nyungc oix zuqc zei. Se gorngv siang-laangh mv yiem nyei ziangh hoc nor, mbuo nzunc hnoi naaic, taux wuov zanc kaeqv mienh cingx daaih zei maiv nyanc haaix nyungc. Dongh naaic hnangv nor mbuo buatc taux Yesu gorngv joux eix leiz hnangv nor oc. Liuz yiem naaiv ga'ndiev mbuo buatc taux gorngv maaih deix gorngv taux siang-lui-houx fai siang-ndie dorh daaih mbiev loz-ndie nyei jauv haiz naaiv deix naaiv oc. Nduov mv maaih nduov mbuo, yie mv gorngv taux, yie gorngv taux norm dorngx hnangv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc, mbuo bieqc hnyouv taux gorngv zei nyei jauv se mv zeiz gorngv nduov maaih haaix norm hnoi dingc daaih longc haaix norm hnoi zei haaix nyungc. Liuz mbuo zei nyei jauv se maaih camv nyungc zei oc. Mbuo zei mv nyanc haaix nyungc nyei jauv se maaih camv nyungc. Maaih deix mbuo buangh zuqc you-nzauh, buangh zuqc kuonx hnyouv nyei sic, buangh zuqc mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, fai mbuo buangh zuqc mbuo caqv-bouc zoux dorngc Tin-Hungh nyei jauv. Liuz mbuo haiz hnangv jangx Tin-Hungh mv haih guangc mbuo nyei zuiz nor, mbuo daux gaux nyei nor, mbuo daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo haiz jangx wuov, mbuo za'gengh haiz nzauh daaih nor, mbuo gengh jouh Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo gengh qiemx zuqc Tin-Hungh tengx mbuo nyei nor, mbuo za'gengh haiz oix zuqc zei jienv daux gaux fai nor, mbuo ganh dingc daaih yiem mbuo nyei maengc oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc.